National Highway 137A miyamna khoi Mayai lambi haina khangnariba National Highway singi marakta ngasi Manipur gi leiriba tongan National Highway singdagi khwaidagi sotharaba lambiana ama oiriba Mayai lambi asi sembiu matongga chunaba lambian ama sembiu haiduna haukiba khoi October gi tarik 13 ka khoi Mayai lambi apunba lubna lambiala se matongga chunaba lambial ama oina sembina bagi damakta khoi bangi khongjang chingjanjaki mathangi numinini kolakpa khoi October ki tarik 19 da koi Imphal West ki DC aduga PWD ki engineer sing loina contractor sing loina koi ki malan ki apunma thongi singa koi nungthil ki pun ani taba matamda koi babu para ki DC complex da koi punna phamina amana maram hoya kansida ningol sakho mamangda pol hole sing asi loina mianba loiba loina na makha tarakula lambi lasi sembi kini haiden thajaba pibedagi malana khongjang adu handokna laki toimasung malana khongjang handok labo matungda lambi asi sembi bagi mahutta haibtare sembi bagi mahutta nomo gi lambian sigi pibam si nomo sokchil lapna maram hoy kansida hojikti lambian se hojik sapya da pimda lere dipamena thajaba pibiriba koi sembi kini haibje somna tagi nung khara adagi koilang khara chaiba natna koigi lambi la sida sembi bagi mami se ita ta da bana maram hoy kan ngasi di Mayai lambi chatya bagi lambian ama haibdo ji oide hani lobiye asigu khongthang asi lakpada akoin hangjaning bu wahangdi mifam maduda akoigi DC masa yauna akoigi mifam maduda akoigi malan gi thomising loina akoigi PWD gi engineer sing loina contractor sing yauna sembi gani na thajaba pigiba thabak tu asi PWD gi engineer sing loina akoigi contractor sing na thabak asi toroktabagi mami chaung tai sundok torokte habi yai toroktiba sida wahang ama koi hangjaningi maramdi PWD gi engineer sing amadi akoigi contractor sing makada DC adi deputy commissioner sing lairba haibase akoigi malangi site gi ngasi achobo wahang ama tholei ado hangjaning wahang amani ngasi mak Mayai lambi da lairiba Mayai lambi gi nak yeta tariba praja sing ngasi PWD gi engineer sing amadi akoigi contractor sing na koi kari woina ubidibno miyoiba moina ubidabra akoise thabak tawdasu yani makoi kaimta hairoi moi di pangi de lejedno haibu wakhalonta sum leira phaiba ja akoi Mayai lambi gi lambi se chachariba lambi se gi nak yata tajariba praja myam se aduki mate khangbu ware maramasina mari leina ba lambi asi semna ba so wadai de lowiriba PWD gi engineer sing amadi haibu contractor sing ase asi chap chap para ama tambi bagi tangai phadaba la tambi ba darkar oi haina khanjaba goloina na lagliba koi November gi tarik 12 koi irai numit sibogi manungda maru oina koi waheng lekai degina koi wangoi phawagi hatraba lambian sing ase sembolution bi karigumba hai jaga si sembolution bi da taragadi mathangi nonganba November ge tarik 12 thangje numit 2025 haiba numit asidagi malana madi tongan malanga chamina riba imaibel koi miyam goloina na akanba khongjang changjin mani haibagi wafamsi media ge thongda nokthujari